Tsis hais na, tsis hais na. Zoo siab kawg ua tsaug rau cov tub cov nyab cov hauv txwj sawv daws na. Npaj zaub mov rau peb sawv daws ntau kawg nkaus. Tuav tus tus tsam ib pliag ces hais ob peb tais los tsis ua cas na. Ob tais na, tsis los tau na, ob tais na. Hais cov zaub kua na. Hnub no na, peb tuaj noj mov hauv ib tsev no ces peb rau ua npam pes xwb ces. Mam noj kom txhua na. Ces zaub mov ntau ntau na. Ho cov sab nrad los twb nqaij nyuj. Yog tsis noj mov, tsis noj nqaij npua ces haus kua nceb. Tsis hais na, peb cov zaub mov. Nqaij nas, nqaij nas. Ntawm no yog qaub taub ntoos, ntawm no yog laj mov. Qhov tom no yog nqaij nyuj, tes taw nyuj ua kas. Pem no nqaij npua ci, nqaij npua ci, cov no yog tswj, cov no zaub pom ntsev, cov no zaub xas las. Qab tshaj plaws na, peb cov txiv tub tij, cov no ib pluag mov na. Los, los tsis los na. Ok, ua tsaug na, peb cov niam tsev na. Hnub no na, cov tij lawv tuaj saib wb, lawv npaj zaub npaj mov ntau kawg tuaj rau peb noj na. Es cov niam tsev twb tuaj tsis tau txhij thiab, es cov no tseem yog cov tsawg xwb os. Es zoo siab ua tsaug rau peb cov niam tsev na, ok. Yeej ua tsis tau rau kuv no lub siab.